What's up guys, waktunya part 2 dari unboxing booster box set B kita yang terakhir. Ini harap-harap cemas ya, karena di part pertama kita belum dapat GX sama sekali, baru rare holo aja. Kira-kira nanti dapat apa? Oke, 10. Kita mulai aja langsung. Booster pack pertama. Coba energi psychic. Yes, benar. Psychic energy, Rockruff, Cottonee, Raidon, Lucario yang nggak holo ini ya, rare tapi non holo, dan Umbreon GX belum pernah dapat. Yes, nice card. Saya udah dapat Espeon tapi dari starter, sekarang Umbreon GX. Awal yang bagus. Lanjut ke booster pack kedua. Sekarang tebak dark energy, karena setelah dapat Umbreon ya sebentar lagi. Darkness energy, Passimian, Cinccino, Cincin, Scolipede, Gastly, dan Primeape. Uncommon, saya kira rare, tapi lumayan bagus loh ini. Lanjut lagi. Sekarang tebak fairy energy. Salah. Fighting energy, Alolan Rattata, Ekans, Porygon 2, Malamar, dan Ribombee. Ini juga ada holonya ternyata, tapi belum dapat. Lanjut. Fighting energy, steel. Hampir bilang steel tapi nggak jadi. Oke, steel energy, Skarmory, Hau, Machop, Pola Ultra, Double Trainer, dan Macem regular rare. Steel energy lagi deh. Psychic energy. Oke, psychic Kotorita yang evolusinya stage 2 ini, kalau nggak salah belum dapat. Apa ya namanya, lupa. Kotorita lupa. Kotorita, Sandile, Nosepass, Probopass juga belum dapat kalau nggak salah. Pembersih arena, dan Mimikyu regular rare. Sisa 5 pack terakhir. Dark energy. Yes, benar. Dark energy, kira-kira dapat apa terakhirnya? Clefable, Sandile, Chimecho, Oricorio, dan Rhyperior rare holo. Di yang sebelumnya, yang kalau nggak salah di unboxing ampas itu dapat ini. Oke, 4 pack terakhir. Fairy energy, benar. Fairy energy, Rockruff, Pikipek, Whirlipede,
dumbbell binaraga dan Whimsicott. Habis. Kok nggak dapat GS lagi nih? Psychic Energy. Salah. Oke, Psychic, Komalasari, Spiritomb bagus juga. Eevee yang biasa, Probopass akhirnya dapat, dan Sudowoodo Rare Holo akhirnya dapat juga. Tinggal GX ini satu lagi, apa kira-kira? Berharap nggak kembar pokoknya. 2 pack terakhir. Dark Energy. Still lagi. Oke, Still Energy, Starly, Slowpoke, Mankey, Machop. Nah, akhirnya dapat juga. Ini belum dapat ini. Machop dan Energi Pelangi. Last pack magic. Akankah kita mendapat sesuatu yang bagus di last pack ini? Last pack magic. Okay. Psychic Energy. Bener, semoga dapat bagus. Minccino, Staful, Pikachu, Jinx, dan Sylveon GX. Nice. Evolution, Sylveon, Umbreon, terus Espeon, apalagi ya, baru itu kayaknya. Oke, Espeon udah dapat dari starter, tapi kita dapat Sylveon dan Umbreon. Oke, nggak ampas ya, ini bagus walaupun nggak dapat full art. Dapat Umbreon GX, Sylveon GX, dan rare holonya Sudowoodo, Rhyperior, Crocodile, Kangaskhan, Beware, Macam, dan Delmise, dan Dusknoir. Akhirnya habis juga booster box set B. Berarti video selanjutnya, unboxing selanjutnya adalah unboxing dari set A Kebangkitan Legenda atau Legends Awaken expansion set berikutnya, yaitu ini dia boxnya. Dan lanjut set B juga. Sebenarnya saya udah ada stok ini, cuma kalau untuk unboxing karena rilisnya sendiri baru tanggal 28 ya, sekarang masih masa PO sebenarnya. Untung tapi saya bisa dapetin ini, ada channel, tapi rasanya nggak sopan kalau dibuka duluan. Kita tunggu aja nanti beberapa hari lagi. Oke, tetap di channel Vulcan 360. Saya Vulcan 360. Good night.